Chorus ngithi. Ivesi. Kongishayela ivesi ya. Habathi ngibulala kusani wadudla waslenga ningena nibaningi nizongicela athi jere outing ngitshele relaxa ngizohlangana thina masicela ngibulala kusani. Manje Wo. Ujahile baba. Lele ngihleke ngelizolo. Yeah, so izolo Eh, ndoda. ukuthi ngabe sikhona fele Yeah. beperforma fele yabo, so labantwana bebahlanya fele, uyangithola, bebahlanya ijakalasi bengakabi khona. Bebahlanya shoot manje kuhlanyile Duza, iduda neyilenda. Shoot manje Uvulana amajita kwasana. sekhona enye beyifuna ukungilwisa la fele yabo. Sani, Seyifuna bengingekho, ukungilwisa, ifuna bengishaya, ukungimura. gawini. Uyangithola, seyifuna ukungimura vaya vanti. Ngicabanga ukuthi lo mntana vele wayahlanya ngontanga, shoot lo mntana uzogcina sekavana nontanga, shoot kahle kahle. That's why ngithi ngithatha ichere outing ngiyitshele Relax. You understand? Yeah. Hayi sebhaka. Iyo, ayintwana uyishayile ngostayeleni Sure, ntwana. yeah.